Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün noyabrniñ altısı, çarşenbe künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Avstriya şarqiy Ukraina sakinlerine bir million yevro yardım ayırıp berdi. Para Donbass sakinlerine yardım etmek ve minasızlaştıruvğa qullanılacaq. Bu aqta Ukraina Tışqı işler nazirligi haber ete. Metinde yazıla, Böyle etip Viyana Rusiyege qarşı turmaqta, Kıyivge öz destegini bildire ve memleketniñ şarqında ayrı bölgelerniñ minasızlaştırıluv operatsiyağa yardım ete. Amerika Birleşken Devletlerinden delegatsiya Ukraina arbiy gemilerini ziyaret etti. Delegatsiya başında Birleşken Devletler mudafaa naziri yardımcısınıñ muavini Lora Kuper edi. Mariupol deñiz limanında Arbiy deñiz quvetleriniñ Triton taktik gemiler turağını ziyaret ettiler. Anda Donbass qıdıruv-qurtaruv gemini baqıp çıqtılar, Kremençug kiçik zırhlı artilleriya katerinde deñizge çıqtılar. Ukraina tarafınıñ temsilcileri amerikalılarğa Azaq deñizindeki vaziyet ve Rusiye tecavuzı aqqında aytıp berdiler. Yılnıñ soñunace NATO standartlarına köre arbiy polisni meydanğa ketirmek. Bunı prezident, ükümet ve Yuqarı Rada reberliginiñ oturışında Ukraina Mudafaa nazirligine buyurdı. Volodımır Zelenskıy qayd etkenine köre, bu yañı qanun qoruyıcı organ olmaq kerek. Bundan ğayrı, prezident Mudafaa nazirligini yılnıñ soñuna qadar veteranlar birleştirilgen sicilniñ kontseptsiyasını azırlamağa davet etti. Ukrainağa kirmege üç yılğa yasaq etildi. İşğal etilgen Qırımğa qanunsız sürette barması içün rusiyeli aktrisa Margarita Abroskinağa Ukraina sıñırı qapatıldı. O, Minskten reysniñ yolcuları arasında edi. 2018 senesi Abroskina qanunsız sürette Qırımnı ziyaret etken. Devlet sıñır hızmetiniñ malümatına köre, yılnıñ başından işğal etilgen topraqlarğa Kirüv-çıquv nizamı 5000 kere bozulğan. 1300 çetel adamğa sıñır keçip ketmege red etildi. Daa 900 içün Ukrainağa kirüv yasaq etildi. Ordular keri çekilgen bölgede em arbiyler, em sakinler içün telükesiz. Bu aqta halq mebusları bildirdi. Keçenleri olar Zolote qasabasında ziyaret etti, anda mevzilerni baqıp çıqtı, yerli sakinlernen qonuştı ve Birleşken quvetler komandanınen körüştiler. Bugün mudafaa inşaatlar, direkler, blindajlar, arbiylerniñ turmuşı ğayet eyi seviyede olğanını aytıp berdiler. Katerinivka ve Zolote Dort qasabalarınıñ sakinleri tarafında ise şikâyetler olmağan ve öz evlerini terk etip ketecekler yoq eken. Bu kibi nezaret etüv missiyalarını ordular keri çekilgen mıntaqağa mebuslar muntazam yapacaq olalar. Ateşke tutmalar olmadan bir kün bile olmay. Tünevin Donbassta rus işğalciler tınçlıq rejimini yedi kere bozdı. Yasaq etilgen kalibrli mina topularından Vodâne civarında ukrain arbiyleriniñ mevzileri ateşke tutuldı. Bundan ğayrı, bu bölgede tanklarğa qarşı granata atqıçlar ve hafif silâlar qullanıldı. Daa Starognativka, Lebedınske, Orehovo, Hutor Vilnıy ateş astında qaldı. Bugün boyevikler yarım saat devamında granata atqıçlar ve hafif silâ qullanıp Krımskiy imayecilerini ateşke tuttı. Zolote çotırı v rayone. Zolote dört ordular keri çekilüv bölgesinde olmaycaq. Bugünge köre, Zolote, Katerinivka qasabalarında yaşağan yerlerni qaldırıp ketecekler yoq. Adamlar aytqan meselelerge kelgende, iqtisadiy vaziyetke eñ çoq devlet şirketi Pervomaysk ugol şahtalarında şahtörlarğa aylıq berilmesinen bağlı borclar tesir ete. Daa mektepler, içtimaiy saalar ve ilâhre yerlerde çalışqanlarğa. Taqiq olsa, arbiy yardım da olacaq. Washington Kyivni 400 million dollarnen şantaj etti. Ukraina prezidenti Joe Biden ve oğlu Hunter hususında taqiq başlamağa şahsiy razılıq bermek kerek edi. Bu aqta Avropa Birliginde Birleşken Devletleriniñ elçisi Gordon Sondereniñ Donald Trumpnıñ olması mümkün impiçmenti aqqında şaatlığında aytıla. Elçiniñ aytqanlarınıñ stenogramması keçenlerde yayınlandı. Daa oktâbr ayında Sondland er şeyni red etti ve Beyaz Ev asla bu vaziyetke alâqalı olmağanını ayttı. Yañı şaatlığına ise prezident Trumpnıñ quv strategiyasına eñ ağır darbe dediler. Ukraina Yuqarı qabarcılıqqa qarşı mahkemesi işlep başlağan vaqıt içinde birinci dava aslını baqıp başladı. Şimdiki Odesa şeer başı Gennadiy Truhanovğa qarşı açılğan dava baqıla. O, 2015 ve 2016 seneleri içün beyannamelerinde millionlarca grivnalıq mal-mülküniñ gizlilenmesinen qabaatlanıla. Mahkemede Truhanovğa qabaatlavlar ilân etildi, o, qabaatını tanımağanını bildirdi. Nevbetteki mahkeme oturışı noyabrniñ 22-sinde olacaq. Anda prokuratura Truhanov qabaatlı olğanı aqqında isbatlar ketirmege planlaştıra. U podanій ним 28 жовтня 2016 senesi oktâbrniñ 28-inde bergen beyannamesinde 33 million 506 biñ grivna 15 ve 2 kapiklik yollanmalar aqqında bir şey qayd etilmegen. Sut zvınuvачення зрозуміло. Qabaatlavlar nenen bağlı olğanını añlayım, amma bu qabaatlavlarnıñ bir dane bile maddesinen razı degilim. Özümi qabaatlı dep tanımayım. Yarından başlap rejissör Nariman Aliyevniñ Evge filmi oynatuvğa çıqa. Keçenlerde Kiyevde filmniñ taqdimi olıp keçti. Film qırımtatarı Mustafa aqqında ikâye ete. Onıñ eki oğlu Qırımnıñ işğalinden soñ Kiyevge köçip ketti. İkâye onıñ üyken oğlu Nazimniñ ölüminden başlana. Baba ise kiçik oğlu Alimni evge qaytarmağa, üyken oğlunı ise Qırımda musulman adetlerine köre defin etmege tırışa. Filmniñ dünya köleminde taqdimi Kann kinofestivalinde olıp keçti. Anda film Ayrı baqış programmasında temsil etildi ve ğalebe qazandı. Evge Odessa kinofestivaliniñ Gran-pri saibidir. Yaqınlarda Altın globus Amerika kino mukâfatı içün yarışacaq. Але як розповісти історію кримськотатарської родини? Qırımda çekimler keçirmeyip, qırımtatar ailesi aqqında ikâyeni nasıl tarif etmek men içün büyük bir sual edi. Amma menim dostum, azerbaycanlı rejissör Navruz Hikmet maña stsenariy ğayesini berdi. Bir adamlarnıñ aqrabası ölgende olar uzaqqa kettiler. Bu kontseptten Evge filmi yaratıldı. Qırımtatar ailesi aqqında tarif etmek imkânım peyda olğanını añladım, şu arada siyasiy ve içtimaiy manası ile. Bir taraftan kösterilecek bizim halqımıznı, bizim urf-adetlerimizni, başqa taraftan bu sevgi bala ve babasından olğan, elbette, eger adam öz balanı ya da öz babasını sevse, onıñ içün öz içinde saqlamaq kerekmey, aytmaq kerek. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar körüşkence.